Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 9 tarík Septembor mac 2025, mongolbaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Mondu ar Buzidong cóorot mazé Rohingya ókkole dabai ocút ar hána fina loiyóre becá beci duk tokolif faiyóre zar. Japanor sorkaror modot Rohingya refugee-re. IIMM or 7 nomboror report, Bormar junta military sorkaror dóni terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore genocide goríyore giyé dé ninot. NLD r arrest, Bormar junta military sorkarore Daw Aung San Suu Kyi re eri dibar. Hóboror kula. Buzidong cóorot olfo goríyore asé dé Rohingya ókkol zetará niki Kim Tong, Tin Tong, Uneling e fara e ninot mazé asé dé Rohingya ókkole dabai ocút gorá loiyóre, héndilla ar hána fina loiyóre becá beci duk tokolif ókkol faiyóre zar. Héndilla terrorist Mog bagi AA ye Buzidong cóorot mazé gura gura hospital ókkol baniyóre, héndilla ze hospital ginot mazé cúdumotto Mog ókkolore bála goríyore dabai ocút goríyore zade asé, héndilla Rohingya ókkolore honó dabai ocút nogoré bála goríyore. Ar terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkol zetará niki ei terrorist Mog bagi AA r gura gura hospital e ninot mazé dabai ocút goittó zade itarattún 5 lakottún 10 lak tiañ héndilla tiañ ókkol terrorist Mog bagi AA ye dabi goré buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé dé asé. Héndilla same Mondu cóorot mazé yó terrorist Mog bagi AA ye nezam ibare Rohingya ókkolor uore solaiyóre zar buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé asé. Héndilla terrorist Mog bagi AA ye hás goríyore Rohingya ókkolor uore fottí ekkán jinícottún tax ókkol, héndilla ar Rohingya ókkolore nizor zagat mazé al ókkol goittó nodonor zoriya Rohingya ókkol hána fina loiyóre becá beci duk tokolif faiyóre zar buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé asé. Japanor sorkaror torfóttun 2017 lóta over 1 millionor uore Rohingya ókkol Bangladecót mazé nizor otónore sáriyoré nizor janore basaibólla aigiyé dé ei itarare Japanor sorkaror torfóttun Rohingya refugee kempot mazé héndilla dhoilla bodhoilla zagat mazé kempot ei Japanor sorkaror torfóttun modot ókkol goríyore zadde fúañti fúañti héndilla Japanor sorkare UNHCR ore aró 4 billion foijjonto ni ei tiañ ókkol modot goríyore giyé buli hoiyóre Japanor embassy r torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla íbar torfóttun aró clear goríyore hoiyóre giyé dé, héndilla muúntun Rohingya ókkol hána fina loiyóre, dabai ocút gorá loiyóre, héndilla duk tokolif ókkol fare dé ennanor zoriya héndilla fura duniyair modot goré dé dái ókkol zetará asé, e ítara beggúne miliyóre Rohingya ókkolore modot goríyore zaibálla uddúni Japanor sorkaror torfóttun Rohingya ókkolore lattát mazé modot goríyore zabo buli hoiyóre tar torfóttun hoiyóre giyé. Héndilla Japanor sorkaror torfóttun Rohingyallá ze tiañgín niki diyé, enin óilde UNHCR e ze gas ókkol de, gas eninot mazé estemal goríbolla uddúni ar UNHCR or torfóttun zoruriyotot lage dé ze jiníc ókkol diyóre za, e eninore diyóre zaibálla íba UNHCR or átot mazé diya giyé buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre giyé. Independent Investigative Mechanism for Myanmar, IIMM or president Mister Nicholas or torfóttun UN Human Rights Council mazé ze uggwá niki 7 nomboror report ore submit goríyore giyé, hás goríyore Rohingya ókkolor uore Bormar junta military sorkar uddúni ar terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore héndilla nezam ókkol loiyóre zulum ottesar goríyore giyé dé eninor report goijjé dé motafek héndilla íbar torfóttun ei report ennanot mazé clear goríyore boyan goríyore giyé dé óilde 2017 mazé Bormar junta military sorkar uddúni kessú Mog ókkole miliyóre 10,000or uore Rohingya ókkolore mari félaiye dé uddúni héndilla juan juan maiyafuaindóre rape goijjé dé uddúni héndilla Rohingyar górbarire furai de félaiye dé endilla uddúni ar 2023 ar 24ot mazé aiyóre abar Bormar mazé Arkan state ot made accíl de Mog ókkole miliyóre héndilla terrorist Mog bagi ye dui nomboror genocide Rohingya ókkolor uore solaiyóre giyé de íbat made 600-or uore Rohingya ókkolore Buzidong cóorot Hoiyasuri farat made thal goríyore mari félaiye de duni héndilla bordaror hañsat made 200-or uore drone loiyóre hámela goríyore mari félaiye de e endinor sáza diyóre zaibolla ICC re duni ICC re aros goríyore giyé. Héndilla aró hás goríyore Asian dec ókkol zenin asé, enin beggúne miliyóre Bormar junta military sorkar duni terrorist Mog bagi re pressure diyóre zaiyóre Bormat federal democracy re aniyóre zaibolla íbar torfóttun hoiyóre giyé. National League for Democracy, NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi re Bormar junta military sorkare ana kók goijje lota ziyól hánat made bonti goríyore laikké de lota e Bormar junta military sorkaror torfóttun Daw Aung San Suu Kyi re eri dibolla honó báfa sinta nai de ennanolla oddoni ar Bormat made cántir torfe Bormare ar Bormar fablik ókkol zetana duk far e itarare cánti dibolla junta military sorkaror torfóttun honó báfa sinta nogorédde ennanolla Daw Aung San Suu Kyi r fua zibá niki Kim Aris buli hoó ite oddoni Ko Thin Lin e United Nation, UN or oddoni Association of Southeast Asia, Asian Nation, Asian dec ókkol zedún asé, enin beggúnore aros goríyore giyé de Daw Aung San Suu Kyi re ziyól hánat made zeddúr dabai ocúd goríyore za fore, e eddúr dabai ocúd goríyore zaibolla UN or oddoni Asian country re aros goríyore giyé. Héndilla íbar torfóttun aró hoiyóre aiccé de Bormat made etukkún fán foijjonto ni Borma federal democracy óiyore noóibo, zetukkún fán foijjonto ni e Daw Aung San Suu Kyi re eri node etukkún fán foijjonto ni Borma cántir torfe noóibo buli hoiyóre e Kim Arisor statement ot made hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.